Ia, taimi le ati lau 26 minuti ua tele le itula e 4. Fiafia le agaga e toe faatalofa atu le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega le aso. Ia, fiafia foi le agaga lea ua tatou faatasi ma tatou mafuta ma le susuga i le Alii Satini ia Tu Manavao Siki a Su le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono ou te faapea atu ai, malo le soifua ma le lagi e malo susuga Tu Manavao. Ia, soifua manuia lenei itula afiafi, Sako. Faapea foi le tatou alisi faasalalau, ia, aemaise foi le loaloa o le tatou atunuu o lo o maua mai le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e matafi i suiga faafeagaiga ma o latou faletua, Patele foi ma Patele. Ia faapea foi ia tama ma tina matutua o le tatou atunuu o lo o nonomanu ia aua se manuia o alo ma fanau o le tatou atunuu o feagai ai ma faiva alofilima foi. Tatou paaga masani, e le gata i Niu Sila nei, a o tafa e fia o lenei kelope o lo o tatou i ai. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e matafi. Lasi lava lenei mo le tausaga lenei alii aise. Lasi o le tatou polokalame mulimuli lenei mo le 2023. E faatalofa atu lenei faatauvaa o le tatou atunuu. Malo le soifua. Ia, e tatou fai faamalo lava le tasi ia Tumanavao. E a mei ia aso fiafia Tumanavao te vaai atu matua i e pisi o aso malolo aso malolo ia le taimi nei vai taimi nei matua i e pisi ia le taimi. Ua le malolo ai masi a ka ua. Amuia seu, amuia seu. Amuia seu. Amuia seu o lo o fai se malologa e faatalofa atu foi le uso. Po o Pe afai foi o fai se mea o hau sulusulu sona i fio lava ua uma le kupe. Po o fea mea o e kiki e ngā pasi e seu le taimi. Mai ke ke pasi e kokongi le faafetai a. Fai si pisi a matua foi le sa faigaluega foi malolo foi nei aso e whai ma le Christmas. I faafetai foi i le Atua i nei foi aso malolo maua e feiloai ma mafuta ai ma aiga, ia faapea foi ma uo. Ia ae le uma lava le taliina o le valaau mai o le tatou atunuu. O ia le Kerisimasi, e valaau mai le atunuu, tali ia le valaau a le atunuu. Ia faafetai foi i le tatou atunuu ona o le lagolago foi ma faamanuiaga o le Kerisimasi. Ia, ia foi ma si ou aiga, ae ia ua manaia. Ke iloa foi la e oo foi i le tausaga fou, sui lava le numera e se suiga tele a. Aku pe ua alu lou kino sole ngai gasegase. Sole ia matua ia u gasegase a foi le la foi mai. Matua i oki a se le Kerisimasi latou ia Tumanavao. Sole. Faalogo atu se mokoi o mai a sole e test aku le vaiaso fai le aso Faraile le vaiaso na tea aku. Positive ka malo le Covid uva oh ui sole. Ia, ke vaai atu foi i lou fai Kerisimasi i le tausaga nei ua oti foi. Talosia oo mai le tausaga fou, Kerisimasi tausaga fou. Ia, ua fai foi sina suiga. Gagaga i le agasala. O le, ia, a o fiafia lava latou ia. O le agaga fiafia, e ui lava i le mai. O lea ou te vaai atu le fiafia mai tagata matou aiga, o le fiafia mai le matou aiga. Ia, ia fiafia foi ma le Kerisimasi i lenei foi tausaga a Tumanavao. O aso, o aso nei, aemaise lava o aso malologa nei, o toatele lava tagata ua faaali le fiafia. Sao. Faaali le fiafia ma ua lagona foi le fiafia aua foi o aso malologa. A o ua mai le tulaga o taavale ma. O le o lou aega e foi lele i le aso na ua uma le aso o le Kerisimasi, po o le Boxing Day. Na ou toe ae atu ai. Ae le i ta te le i talanoa i ta taavale. I lalo o le sela. Ova ma le 30 tagata na luka le sela. Sure. Aofia ai ma le tatou atunuu. Ua ala ona ou faia le faamatalaga lea Isaako. Ia, ua leai se avanoa e mafuta ai ma aiga, ona o nisi o soligatulafono sa o latou faatinoina. Ia, aofia mai ai ma nisi o i latou ua feoai onana i luga o le auala i taavale, lea la e aafia ai ma taavale i le ta talanoaga lea. Lea na o atu e faamoemoe se i faatea le uga. E leai se faaletonu o le fiafia, ia, ma taumafa foi lea ma malosi, ae ia fuafua lelei lona taumafaiga. Ae tatou tilotilo i luga o le tatou auala i lenei Kerisimasi. O lea a o fika faale-mafaufau i toe o nei taeao, o le Aso Sa ma le Aso Gafua, leai, lea ua fika ua toeitiiti lava toe vaiaso. Manatua leaga lea na amata ia le le road ia le road toll foi lele a le holiday a le tatou atunuu e fuafua i ai faalavelave tutupu mai i le aso 24 seia oo i le aso Lulu. Vaiaso fou. Vaiaso fou. I le aoauli, i le taeao, i le 6 i le taeao, ona uma ai lea o le pilioka lea. I le taimi nei, e toasefulu i latou ua maumau le soifua i luga o auala. mai i le vaiaso na se i mavae atu nei i le Aso Toonai, i le Aso Sa, seia oo mai i le taimi lenei. O lona uiga, o le 10 ia o soifua sa le tatau ona maumau peitai, ia o nisi o faalavelave i luga o le auala. A o lo o vaaia e le Malo ma le Matagaluega, o le ava malosi, o le le fai o le fuspa, o le soona saosaoa, ma le, ma le, ma le le mafai lea ona ona ave atoa lou mafaufau i le faatinoina o lou tiute o le aveina lea o lou sa. O isi ia o mafuaaga tetele le mafua ai ona lavea tatou taavale a maumau ia nei soifua e toa-10. A, maumau. Ia o nisi foi ia o lo o maumau foi le soifua ia ona o luga o le sami, a, luga o le o fagotaga po o kaelega foi o lo o faatinoina. O lea e le i uma. I le tausaga lea na te vaai atu nei, e uma ifo le holiday lea o le Christmas holiday period lea na i ai. A le tausaga lea? Ioe, 21 latou na maliliu. O lona uiga, fai si maualalo lea e le i oo atu e 11 lava, maua e tatou le tausaga lea na te vaai atu nei. O lau tatalo, aua ne i tatou oo ai. A, ae o luga o le auala o lo o vaaia le pisi i luga o le auala i le taimi lenei. Aise, ma faapea le faafofoga a le tatou atunuu. E le gata i le pisi, Tulou Samoa ma le, ma le gagana foi o le a faaaogaina faafaigofie, o le o le mafaufau, o le fia siou, a, a, ma le o oga i luga o le auala. O isi ia o vaega o lo o vaaia e le Matagaluega i le taimi lenei. O lo o i ai ia le, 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 le aveaia e le Matagaluega mo le tatou atunuu. A maua oe o e fealuai ma faaaoga, ma faaaogaina lau telefoni, e maua lau sala. A maua oe ua e le usitaia Tulafono, Tulafono o le tatou auala, maua lau sala. A maua oe ua e oga, e ke sala e koe ku i le faamasinoga. A, e le taua la le vaega lea, ae taua le faasaoina o le soifua ma le saogalemu o le tatou atunuu. Luga lava ia o auala i le taimi lenei ua fai si pisi. O isi o faafitauli foi Aiseka ma le faafofogaaga a le tatou atunuu o lo o tutupu ai ia o lo o aafia i le tatou atunuu, o le tele ia o sauaga o lo o tupu i le taimi lenei. I totonu lava ia i le va o aiga, a mafua mai, ua ova lou gaa, a ua i ai nisi o faafitauli. E le gata i lea, ia a o le va matuaoi po o totonu foi o falekalapu ma nisi o vaega o lo o fiafia ai le tatou atunuu. Faatupulaia le tele o taavale kalepe i lenei vaitaimi. Taavale lavevea, lavevea ona o le soona o, lavevea ona o le le sefe o le taavale ua le lelei ia, ia taofi, lavevea ona ua fai si oga tele. A, a o le fautuaga la i le tatou atunuu faamolemole e tatau ona e silasila lelei i vaega ia, ia aua e moni lava foi le le lavea le taavale leaga ai le pa a le isi aiga e tau feoloolo, ae a lavea loa le taavale ae manua ai se tasi pe maliu ai foi, Tele la le faafitauli. Malo faafetai Tumanavao. O lou fesili ia Tumanavao e ou te talitonu lea ua ana tusa na o le 30 ia tagata lea sa i ai i totonu o le sela, i lalo o le sela. 30 ma tupu. 30 ma tupu. Ah. I le aso e tasi. I le aso e tasi. Ah, ah. Oi, i aso e lua. Ah. Ia. E se numera tele. Mo aso e lua na mau ai tagata 30. A, o se numera tele, a, ae fika la faale-mafaufau ia foi lele ma le tatou atunuu, e le o se numera e tatau ona i ai. A, ae o lo o i ai pea le numera lea ona o nisi o le tatou atunuu e le o usitaia Tulafono a lenei atunuu. Manatua, e i ai le vaega aisea ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia. E le o fiafia i le atunuu pe a o atu leoleo e kaloka mai ia latou. Ae manatua, e le teitei loa e leoleo o lo o i ai le faafitauli na tupu. Pe a le valaau mai ia lou aiga po o nisi foi o le tatou community po o le tatou atunuu, e o atu leoleo ona ua manaomia le fesoasoani. O lo o i ai nisi o le tatou atunuu o lo o alokaina e le Matagaluega a Leoleo, ua nofo tuuai le Matagaluega, te i au aloka au e leai sau mea sese na fai. E le o lava le malamalama ona o luga o le oga. A, o lau fautuaga lava la i le tatou atunuu faamolemole, afai tele ua fai si ou faasoa tele, fai sau malologa, alu loa i le fale, pue sau taxi, vaai se isi e momolia oe, fai lea sau malologa, aua o le faafitauli lena o lo o tupu i le taimi lenei. A, o le lagona o le oga ia, sese uma tagata ae sao ia. A, peitai, ua ala ona loka oe, ia, ona o lo o i ai nisi o vaega ua lamatia ai le saogalemu ma le soifua, e le gata o lou aiga, ia a o nisi foi o le tatou atunuu. Malo faafetai ia Tumanavao. O lou vaai atu foi i le faaiuga o lenei tausaga, a, o toatele foi ia, aemaise la, ou te le o fia talanoa atu foi la se itu leaga, a, toatele o tagata na matuai gatu manavao. O lea foi e le i, e le i faafoi, afai o le omai mai, mai Samoa, o lea e i ai latou laisene. A ua expire laisene a Samoa. Ia, o lea i nei Niu Sila, ua nofo mau i nei Niu Sila, a leai ua maua sitiseni. E mafai ona faaaoga pea le laisene Samoa ua expire e, e, e faafou ma convert i le laisene Niu Sila pe e i ai se tulaga e tatau ona Expire loa le, le fagususu. Le mafai ona toe faaaoga. Lea mo le laisene. Expire loa lou laisene. Le mafai loa ona toe faaaogaina. E lua vaega mo le silafia o le tatou atunuu ma le tatou polokalame i le afiafi lenei. O le expire o lou laisene ma le uma o le 12 masina lea na tuu atu e te fealuai i Niu Sila. Okay. Ae le i expire le laisene. A maua mai? Lona uiga, ua expire po ua uma le taimi lea o le 12 masina lea e taunuu mai loa i Niu Sila, e 12 masina e mafai ona e faaaogaina ai lou laisene Samoa. Afai e uma ifo 12 masina lea, ae le i faia sou laisene Niu Sila, ua faasa ona e toe fealuai i luga o le auala e maua ai lau sala. E ese mai i lou sau ma lou laisene mai Samoa, ae expire i inei Niu Sila le laisene lava lena ia. Ae le i uma 12 masina, po ua uma foi 12 masina. E i ai le auala, ma e fuafua lava i le vaega lea po o le AA, e mafai ai ona faaaogaina lou laisene mai Samoa e le i expire, e liliu ai lou laisene i Niu Sila nei. Ua ala ona ou fai le faamatalaga lea ona o la e mafai ona fai. Ah, ua ou vaai o la e i ai nisi o le tatou atunuu o lea e mafai ona fai a latou laisene ia e liliu pe convert. Pau lava lea o lau fautuaga, aua e te alu i Samoa ma le tasi le vaiaso e te alu e te tafao ae sau ma lou laisene Samoa ae manao e liliu. E le o se, e le o se vaega amiotonu lea vaega. Taumafai foi lele e tau shortcut ai le faiga o le mea. Ah. Afai ua sue lou laisene muamua i inei i Niu Sila, ae toe alu i Samoa e sau ma lou laisene Samoa ae manao e convert, ae atonu e se a e sao lea mea ua e faia. A, o lau fautuaga la, afai ua e, ua e amata i le amataga foi lele o le learner license po o le laisene muamua i Niu Sila, e aunoa ma le laisene Samoa, onosai, e faaauau pea la i le vaega o le faiga o laisene Niu Sila lava ia. Ae afai ua e malaga mai Samoa, sau ma lou laisene Samoa, fai le laisene muamua i inei e faaliliu, faaaoga loa le avanoa lea ua e maua Samoa, e liliu ai lou laisene Samoa i le laisene Niu Sila, e vave ma faigofie. E toe taugofie. O vaega la na mo le silafia o le tatou atunuu, ona o lo o i ai nisi o le tatou atunuu na valaau mai, fia liliu lou laisene Samoa i le laisene Niu Sila. Na ou fesili lea i o fea na e malaga ai i Samoa? E le i alu i Samoa. Ia ou te le iloa pe faafefea ona fai mai ngā laisene i Samoa. A, ae o le, o le fautuaga lava la, a, fautuaga lava ia i lenei afiafi. Afai ua e malaga mai Niu Sila nei, aua e te faatali 12 masina seia uma faatoa fai lou laisene. 3, 4, po o le 6 foi masina talu ona e fealuai nei ua e masani i le auala Niu Sila. Ua tau loa ona e migoi e fai se fuafuaga e liliu ai lou laisene. Manatua la le liliuga lea e sue lau suega foi lele osiosi. A, lea, e leai lava ma se eseesega o suega na ma le learner. A, uma loa laia lea ua maua lou laisene lena, faatali mo ni nai aso se i avatu ai lou laisene i Niu Sila foi lele, la ua i ai le aiaiga i tua. E le mafai ona e fealuai na o oe seia vagana ua i ai se supervisor. Taunuu atu loa le laisene i lau pusa meli, book loa lou laisene pe faatonu loa pe fai sou avanoa, e sue ai lou laisene ave, lau aveave, e aveese ai le aiaiga lea i tua. A, afai e taunuu atu lou laisene nei, afai lava na e sue i le vaiaso na tea mai atu nei, i le aso Lulu, taunuu mai lou laisene lea i le meli, ua i ai ma lou ata lalelei, a, i le aso Lulu, e te mafai lava ona alu book nei pe a maua se avanoa, sue ai lava nei, liliu uma, maua ai lou full laisene. A, o fuafuaga, o vaega la na e tatau ona silafia mo le tatou atunuu. E moi lava laitiiti si o tatou atunuu, e fai lava si paoa alii o le laisene a, e fai lava si taua o le laisene lea. Moni lava. Ae o le fautuaga lava ia, faamolemole, ia iloa e le se amiotonu lea mea o lou nofonofo i i ae lafo mai lou laisene i Samoa e fai laisene Niu Sila. E le fetaui lea vaega a, Moni lava. Lavea ma soligatulafono lea vaega. Malo faafetai ia Tumanavao. O le o aiaiga ia le tu laisene la ua liliu mai le laisene Samoa a Tumanavao. E tutusa mai aiaiga a le learners ma le restricted pe ese mai foi. Yeah. Ua o le supervisor a le learners a Tumanavao. Yeah, manatua. O le learners, o le laisene muamua, o le restricted. Ia. Ma le, o le, sorry, o le learner ma le restricted. E i ai vaega e tutusa ai. O taimi. A, Okay. E i ai taimi faatulafonoina e le mafai ai ona e toe tagofia le taavale mai le 10, fakafaikepe mai le 10 le po seia oo i le afa o le 5 po o le 6 o le taeao o le isi aso. Tutusa ai vaega ia e lua. O le restricted laisene po o le laisene lona lua, e te le manaomia se supervisor po o se isi tagata e i ai se full laisene e nofo i ou autafa. Ua e free ia oe, pau lava o lea. E le mafai ona e alu ma feaveai au uo. Okay. Seia vagana nisi o lou aiga po o se isi o lo o outou nonofo faatasi o lo o faalagolago ia te oe mo se fesoasoani e feaveai ai, e mafai la ona e fealuai i le taavale i le, i le restricted lea. Ah. O le isi vaega o le restricted lea, ua mafai lava ona e alu ai na o oe. Okay. Ae o le taimi e faatulafonoina. O le learner license, e le mafai, po o le a lava le taimi o le po, po o le a le taimi o le aso, e le mafai ona e fealuai na o oe seia vagana ua i ai se tagata i ou autafa ua i ai le full laisene mo le 2 tausaga pe luga atu, lua te o faatasi. Ah, o i foi, e pule ai oe, po o le taavale suikia, po o le taavale otometi. O le restricted la, e ese. A faapea te ua e sue lau laisene, lau restricted i le otometi, e faasa ona e fealuai i se taavale suikia. Seia vagana, ua sue lou full laisene, e sue la le otometi, ona maua ai lea, ona faataga ai lea ona e fealuai i le taavale suikia. O tua o le laisene lea restricted Samoa o lo o faapea mai, seia vagana, na o taavale otometi e mafai ona e faaaogaina i le restricted lea. Pe afai lea, na sue lau restricted i le taavale otometi. Ae afai na sue i le taavale suikia, e free la oe pe suikia pe otometi, e te fealuai i le restricted. O le laisene lea mai Samoa, pau lava le vaega e tutusa ai ma le, ma le, ma le learner, e tatau ona i ai se supervisor i ou autafa i lua te feoai. Ae o le supervisor lea a le laisene lea ua liliu mai le laisene Samoa Tumanavao, Ia. e, lo, e, e le i ai le aiaiga lea o le supervisor e 2 tausaga ma luga atu. Pau lava le mea taulia o le supervisor ua i ai se full Full license. license, okay. Ah, E. e le o faapea mai a mei 2 tausaga pe na o le learner license e i ai le vaega lea. E. Ah, o lona uiga la, e leai se taimi faatulafonoina. O le laisene lea Samoa liliu o lo o i ai aiaiga i tua. Pau lava lea o le vaega e tatau ona usitaia e le tatou atunuu, e tatau ona i ai se isi tagata o lo o i ai le laisene, le full laisene, i nofo i ou autafa. Seia vagana, o se pasika, ona ne i manaomia lea o se isi e te alu aga oe. Ah, i le laisene lea faaliliu. E te le manaomia ai la se supervisor i ou autafa, po o ou tua, po o ou luma. Ae na o oe lava, free oe i luga o le tatou auala. Ah. Oh, ia, lelei. Malo faafetai Tumanavao, la ua tatou, la ua manino foi lenei mataupu. Ia, atonu o lo o i ai nisi o lea e nofonofo ma nofoai i le taimi nei, e le i liliua laisene Samoa a lele atoa le 10 masina. Pei ona saunoa le le alii ia Tumanavao, le susuga ia Tumanavao Siki Asu, a, le alii Satini ia Tumanavao Siki Asu, a, e tatau loa ona fai i le taimi nei aua le faatali. Ae tatou oo mai loa lea i le mataupu lea o le o saoaga o aiga a Tumanavao, a me le tulaga i ina. Ia, o lo o fai si faatuputupulaia o le vaega lea, a, o le sauaga i totonu o aiga i lenei taimi o le tausaga. Ma o lo o vaaia foi ia le Matagaluega le alu i luga o tatou fuainumera foi lele, le gata lava ia i sauaga, a o vesiga i totonu o aiga. A, o lo o i ai le vaega Aisake o le vaiaso lenei. Sa fai si tele o tatou atunuu sa lokaina i le Matagaluega a Leoleo ona o le lē usitaia o aiaiga ua aumai e le, e le Matagaluega a Leoleo ma le Tulafono pe afai lea ua molia ona o sauaga i totonu o aiga. Vaega muamua, e i ai ia le poloaiga lea e avatu e le Matagaluega a Leoleo e tau o le Police Safety Order po o le PSO, a, e faasaina ai ia se tasi ka le faataitai. Ua alu atu i totonu o le aiga ona e te lua misa ma le tina o le aiga. A, fai mai le tina o le aiga, o Isaako lea na faatupua le vevesi. A. E le o i ai ia se faamaoniga na e faaoolima ai lou toalua po o lou toalua foi ia te oe. Pau lava lea o le faamaoniga lea ua i ai le Matagaluega a Leoleo, ua e faatupua le vevesi ma e kale pea mai totonu o le fale, tau ai ulo ma falai ma a, ma taei ipu, tulou Samoa ma le faafofogaaga. O i, e le lokaina ai oe e le Matagaluega a Leoleo, ae avatu ai le poloaiga lea ia te oe, O le poloaiga lea e tau o le PSO, po o le poloaiga mai le Matagaluega a Leoleo, e faasaina ai oe, ona e toe sau i totonu o lou fale, pe te fesootai foi i lou toalua ma lau fanau, mo se pilioka e mai le 24 itula i le 10 aso. E fuafua i le ogaoga o le faalavelave ma le vevesi tupulaga. A, a atu i le Matagaluega, vaai atu ua matua leaga faia totonu o le fale. Talanoa le tina o le aiga ma le fanau, po o le tama foi ma le fanau faapea mai, matuai o matou fefefe lava i le mea lea, a le oga faaleaga mea. Fuafua loa lea i le Matagaluega, ok, Isaac, o le a le loka ma molia oe, a o le fasipepa lea, e 3 aso, e le mafai ona e toe sau ai i totonu o le fale. Le mafai foi ona e toe text, pe te messenger, pe te valaau i le tinā ma le fanau. O le fautuaga i le tatou atunuu, e tatau ona usitaia le poloaiga lea. Afai e te gagaemei atu ai i o le tago text mai lou toalua, ke alofa ia au ua ou fia foi atu lava. E loka ai ia oe, a, e loka i oe le Matagaluega a Leoleo. O lona uiga, saili se nofoaga e te alu ai. O i foi la, e kuku ai i le Matagaluega a Leoleo seiloga e te alu ese, faatoa matou ese foi. Pe momoli foi oe e le Matagaluega a Leoleo i se isi o lou aiga e te nofo ai, po o sau uo po o fea, se mea lava e te alu ai, ina ia aua ne i e nofo ai. Ae aua na o maga momoli o le Matagaluega a Leoleo ae toe vea mai i i. Aua e te sau ai i i, ae vili e le tina o le aiga ia le Matagaluega a Leoleo, o oe ua moe i le sela. A, o lona uiga la, e tatau ona usitaia e le tatou atunuu ia le pepa lea. A, e i ai foi le isi pepa lea o le protection order, a, lea ua puipuia ai le tina ma le fanau. E le mafai ona e toe fai atu. E mafai, o le pepa lea, e mafai ona e nofo i totonu o lou fale, pe afai lea ua aumai se faatagaga mai le tina o le aiga po o le tama foi o le aiga, sau tatou nofo e faaauau pea le tatou aiga. A o le taimi lava e te fai atu ai, toeitiiti lava ua alu atu loa i ina, a, taimi e te faamatauina ai lou toalua po o lau fanau po o se isi o lou aiga o lo o puipuia i lalo o le poloaiga lea. Loka loa ma oe i le Matagaluega a Leoleo. A, ae manatua, aua tatou te tuuaia le Matagaluega a Leoleo pe a toe loka oe leaga matou te le i iloa. Ua ala ona iloa e le Matagaluega a Leoleo, valaau mai lou aiga. Ma e avatu, e avea foi lenei itula e momoli atu ai lau faafetai tele ia i latou o lo o valaau mai i le Matagaluega a Leoleo ma tapa le fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo, pe afai ua latou iloa ua i ai se vaega ua lamatia ai lo latou saogalemu ma ua le sefe ai latou i totonu o latou lava maota. O i la, lea tele na loka ai le tatou atunuu. A, o le isi vaega o lo o tupu i le taimi lenei, afai e maua oe e le Matagaluega a Leoleo ua ova lou oga, ae leai se isi i lou aiga e mafai ona vaaia oe, e i ai i lalo o le Tulafono i le malosiaga faale, o le Matagaluega lea ona aveese mai oe ma le nofoaga lea e te i ai, ona ave lea a le avea oe i le falemai, ua aumai oe i totonu o le sela a leoleo e te moe ai. Mo le silafia e le tatou atunuu ia iloa lelei le vaega lea, afai na faamoe oe i totonu o le sela se i tea lau oga, e leai, e le o se solitulafono lea mea tele e tu i le Tulafono i le Faamasinoga, leai. Pau lava lea o le galuega a le Matagaluega a Leoleo o le mea e faamoe oe i i mo lou saogalemu Samoa. Na o le faamoe lava oe i i mo sina vaega po o le 62 itula po o le a lava, ave atu i le Matagaluega o la ua tea lou oga. Ia na pa loa sina aulaa a le fale. Ah, ae aua e te fai mai ia te au e momoli leaga e le o se taxi alii. Ah, o i la, o lo o i ai le vaega ua faapea tatou, le tatou atunuu, soli, faasala au, leai. E le o faasalaina oe, ma e te le tu foi i luma o le faamasinoga. O le galuega lava ia lea a le Matagaluega a Leoleo, o le aumai oe i i mo lou saogalemu. Moni lava. Ah, a avatu foi faapea mai le tina o le aiga ma le fanau, se faamolemole siki. Mo ke le maga e mo i nei ai se ko e nofo loa i i ngā le o e ave le Matagaluega a Leoleo. A avatu foi le Matagaluega a Leoleo, e i ai vaega e tatau ona faamalieina ai i matou le vaaia le sela. Ia. E mafai ona avatu ai oe i le sela. Ae a fai mai ia, ia nisi o uso ma tuafafine o le Matagaluega, ua faalua aga makapogia ia, ia, ia Isaako i le ova o le oga, ave sao lava oe i o i le, i le falemai. O la e i ai fomai latou te vaaia oe, aua lou saogalemu. Ah, o vaega ia e tatau ona silafia e le tatou atunuu. Aua o le isi lea vaega o lea ua tumu ai sila, o le ova o le oga, ah. Uso ua kiki e le isi vae, le isi vae foi lele, ah. Lea la le oo mai ai, a o le fautuaga lava i le tatou atunuu. Ah, fiafia, mafuta ma aiga i nei aso fiafia, ae tatau lava ona faamuamua ia te oe le saogalemu o lou aiga. Moni lava. Ia ma oe lava ia. Ah. Malo faafetai Tumanavao. O le ta, o le isi la lou fesili lea ta te le o taualuga le ta polokalame ma le ta feiloaiga. O le ua lata me mo'i lava ia Christmas i latou ia na na i ai nai mea faapapa. Ah, nai mea fireworks ma mea. E i ai se aiaiga i mea ia o fireworks aua aua o le New Year ou te iloa. Matuai tele lava lau fireworks i i i nei i nei i Niu Sila lava kou i ia Niu Sila lava ia. Pe i se tulaga, pe i se aiaiga. Manatua e le o i se aiaiga foi lele a mea faasa ai oe na faapapa i le taimi lenei mo a. Pau lava lea o le vaega e o atu e ono o atu ai le Matagaluega, pe afai ua i ai nisi o le tatou atunuu ua valaau mai ma faasea mai, ona ua fai si faatigataliga o le mea lea ua e faia. Lua, ua lamatia ai le saogalemu e le gata o i latou ma o latou aiga, a o latou meatotino. Aua o le upu moni lava, o le a e toatele tagata faapapa, a, fai a latou mea faapapa seia vagana la, ua sese le taimi, ma ua avea foi ma vaega ua, ua faatigataliga foi ma, ma faalesefe le tatou atunuu. Valaau mai loa, o atu loa le Matagaluega a Leoleo, o lau fautuaga, kape loa le paelo vailau mea faapapa, a, aua e, e mafai ona o atu le Matagaluega a Leoleo ma talanoa ia te oe foi lele ma avatu ni fautuaga ia te oe. Ae afai loa e te le usitaia, ia ona avea lea ma vaega e toe molia ai oe. A. Malo faafetai ia Tumanavao. Ia, o le a foi se, se fautuaga a le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lenei vaega le aso, o lea ua lata mai foi aso fiafia o le weekend le aso nei. Ou te iloa toatele foi o lakou lea o le a o atu e fai lakou vaega nei o le aso a taeao se i paia le New Year lakou ia. Vai se vaaiga. Vai se vaaiga. O le, o lenei itula i sa ko faafetai mo lenei foi avanoa. Avea foi lenei avanoa faaaural e avatu ai foi ia ni moomooga alofa foi ma faamanuiaga foi o, o le tatou polokalame o oe ma le Tulafono ma le Matagaluega a Leoleo i le tatou atunuu. Ae tatou aga totoe lava ni nai aso, ona tatou taunuu atu lea i le faamanatuina foi o le tausaga fou, faafeiloai i le 2024, ae faatofa 2023 ma mea leaga uma na sau ai. Ae o le fautuaga lava ia mo le tatou atunuu. Aua tatou te ano tele i le i fiafia ma vaega lelei o lenei vaitaimi o le tausaga. Ae faagalo i nai a tatou fanau. O lo o vaaia ma le faanoanoa i le tele o taimi o lo o tuu tamaiti i le fale a ua o le aiga e o e tafafao ae tuuga nei tamaiti. Moni lava. O lo o vaaia ma le faanoanoa le o matua foi lele e fai mai le faatau ae tuu tamaiti i le taavale. Ave pea lau faamuamua i alo ma fanau. Ave lau faamuamua i nai o tatou tama ma tina matutua o lo o maua foi i gasegase o le tino po ua ua matutua foi lo latou soifua. Moni lava. A uma aga se fei, a, ona alu lea fai ou vai. A, afai foi la o le a e alu, afai o le a e tagofia lava malosi lau fautuaga Samoa faamolemole, pue sau tamai taavale pe vaai se isi e momoli oe. Aua e te valaau mai ia te au leaga o lea ou te faigaluega i le po alii. A, pau lava lea o le mea ou te musu ai, a, ne i te i ua ou nofonofo i lalo o le sela, vaai atu oe na tou gasolosolo mai, a, e le o se vaega lelei lea vaega. Aua o le upu moni lava, e le mafai ona ou nofo, e leai ma se vaega foi lele faapea ou te tau gaualofa ia outou pe a outou omai faapea ona outou aoga. Tuusao lava oe i le sela e fai lelei sau malologa ona o lou alofa ia te oe aua ne i e fafo, te ua e afaina i fafo. A, vaai lelei ia tatou fanau i luga o auala, o lo o i ai nisi o alo ma fanau ua lavevea ma maumau le soifua ona o le faatamala o i tatou matua ma nisi o tatou aiga i le taimi foi lele, faatofa, a talie, solomuli le taavale ae galue lelei le tamaitiiti i tua. A, tatau ona i ai se isi e alu ifo e siaki le fanau faamolemole, faamautinoa lelei o lo o sefe le fanau. O le isi vaega faamolemole, taloka lelei a tatou fale ma vaai lelei ia tatou meatotino ae le i faimalaga ese. A, o le tau lea e i ai, Isaac ma le faafofoga a le tatou atunuu, e fai si loulou lava o le tau, tala o le tau lea o lo o aumai i le taimi lenei. O le fautuaga mo i latou o lo o sauni e fai e o i faigafaiva, faamolemole a koma lelei, a, taeao foi le isi aso e maua e o e fagota ai pe a lelei le tau. Ona ua ala ona fai lau faamatalaga lenei, o le tele ia o le taimi e faaaluina foi e le Matagaluega, e o e fesoasoani e sailia i latou ua afatia i luga o le sami, a, po o taelega foi ua malemo ai se tasi, a, ia, o vaega e tatau ona silafia e le tatou atunuu, e mafai tele ia o le auala e puipuia ai. A, ae afai e faatamala ai le tatou atunuu, ona maumau ai lea o le soifua. Ona avea lea lenei itula e momoli atu ai foi faamanuiaga i lau susuga faapea foi le aiga, ia aemaise foi le tausaga fou o lo o tatou aga atu ai, ia faapea foi ia susuga i le alii pule, faapea foi le tamaitai pule o le tatou Alesi Faasalalau, ia faapea foi le tatou aufaigaluega, uso foi ma tuafafine ma o latou aiga. maua e outou se tausaga fou manuia i le alofa o le Atua. Faafetai foi i lenei tausaga i galuega maeaea ia ma le tatou mafutaga foi. Ia, ona o le naunautaiga lava ina ia oo atu ia le fesoasoani i le tatou atunuu. Ia mo le paia o le tatou atunuu o i tafa e fia o lenei atunuu ma lenei kelope, ia e ofo alofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma lava i le alofa o le Atua. Maua e outou se tausaga fou fiafia ma se tausaga fou manuia i le alofa o le Atua. A o le vaega pito sili ona taua, a lelei lava vaai le saogalemu, e le maumau soifua pe lamatia foi i se saogalemu o se tasi i luga o auala. Mo nai ou aiga, e le gata i, Sa, i Niu Sila nei, o Samoa ma Ausetalia, aiga o si ou tinā ma aiga o si ou tamā. Ia, faamanuia atu le Atua ia te outou i lenei foi tausaga, faaiuga o lenei tausaga, ia maua se faaiuga o se tausaga 2023 i le alofa o le Atua. Ae sili lea o le amataga o le 2024 i le alofa o le Atua. Manuia atu foi i nai ou uso ma ou tuafafine, faapea foi ia uso ma tuagane o si ou toalua ma nai o ma aiga. Ia ma faapea foi nei a matou uo. A le uso ia Wayne, ia ma le faletua foi ia Sita ma le nofo a alo, faapea foi ia nai matua, ia faamanuia le Atua i fuafuaga foi o le tausaga fou. Faapea foi si ou aunty ia Sofia ma si ou uncle ia Joe Stowers, ia faapea foi le tuagane o le tina ia Sofia ma le aufamalaga, ia maua e outou se tausaga fou fiafia. Faafetai i lo outou alofa ma lo outou agalelei i lou nei foi tagata faatauvaa ma si ou aiga. Ia, o le isi vaega Aiseki, ia, nai o matou nuu, a, si ou nuu pele o Vailele, si ou nuu pele o Salelavalu, ia, alofa tele atu mo outou, faapea foi nisi o nuu tuaoi ma nisi o vaega o nai o ma aiga. Faamanuia le Atua, e maua e le tatou atunuu ia se tausaga fou manuia, ma se tausaga fou filemu. E i ai lau tatalo aua ne i i ai se soifua maumau. Nai taimi e totoe a. Moni lava. Totoe aogi nai aso le totoe Samoa. Ogasai. A ia maua pea i tatou le fealofani mo i tatou le saogalemu. A o tatou aga atu i nai itula totoe ma nai aso totoe. Ia o lau tatalo foi afai foi ua i ai se sese o le auauna, ia faamagalo lou auauna. A e poto lava le tautai, ia e sese lana atu. Aua ia. Ma le 12 masina o lenei tausaga lea sa tatou mafuta ai. A, faafetai Samoa i lau lagolago. Ua aunoa ma le tatou atunuu, e le gata i le lagolago a o faamanuiaga foi. A, ailoga e oo mai le ola lau tama i le taimi lea. Si o matou tama matua ia Ili ma le tina Meimei o lo o i Ausetalia. Matou te alofa tele mo oulua nai o matou matua faapea foi Samoa. O lo ia si o matou tama ia Tavui, Te Tavui Maua ia ma le tina foi ia Malili. A, i faamanuia le Atua. Uso ma tuafafine o si ou tama, ia, uso foi ma tuagane o si ou tina. Matou te alofa tele mo outou ma nai outou aiga. A, ia, ae faamanuia foi lau susuga alii ma le faletua. Faafetai lava. Faafetai lava. Po ua i ai se nofo alo. Ae faamanuia le Atua i le tatou atunuu. Ei. A tatou tatalo i le Atua tatou te toe aulia le tausaga fou 2024, tatou te toe mafuta ai. A, I. Amio lelei alii. Ia, lelei. Always. Taimi uma. Tasi, tasi, tasi. I. Pe afai lea, o i ai se faafitauli faafuasei o lo o manaomia ai le fesoasoani a le Matagaluega a Leoleo. 105, pe afai o i ai se vaega e manaomia ai le fesoasoani a le Matagaluega a Leoleo, ae le o se faalavelave faafuasei. I. 021 191 0849, maua le fesoasoani mo oe Samoa. O lea ou te faigaluega atu i le taimi lenei, e no amata nei i le 3 nei i le aoauli, faatoa toe manava ai i le 2 i le vaveao. E mafai la ona tali lau telefoni. Afai e te valaau mai ae le taliina, ia fai si pisi, ae ou te toe valaau atu lava e toe faafoi atu le valaau pe a i ai se mea o manaomia. Faamolemole tuu se feau i luga o le tatou telefoni. Ae ou te palavane mai ia. Malo faafetai. O le fautuaga lava ia le tatou atunuu, tatou galulue faatasi aua le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, moomooga alofa foi mo uso ma tuafafine o le tatou atunuu, fanau o alo ma tama fanau o le tatou atunuu i le Matagaluega a Leoleo o lo o maua mai le tatou faasalalauga. Alofa atu mo outou ma le mo nai outou aiga, maua e outou ma nai outou aiga. Ia, ni aso faaiu foi o le 2023 i le alofa o le Atua, tatou toe fotuai ua alu le 2024. Ah, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. A o lenei itula afiafi, taimi o le avanoa, tatou toe feiloai i le tausaga fou i le alofa o le Atua. Soifua. Ia lelei, faafetai lava le susuga ia Tumanavao Siki Asu le alii Satini. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai, ia maua pea le malosi i le tino, silisili ai le agaga. Ia, talitonu foi ua logo faatutuila ia le faafofogaaga ma le maimoa o le tatou atunuu i nei Niu Sila ma atunuu mamao. Faafetai lava Tumanavao, ia, mo lou taimi, ia, ma le faaavanoaina o lou taimi i lenei foi aso, e ui lava i le pisi, ia, i aso malolo. Faafetai lava Tumanavao. Le numera e te maua atu ai le susuga ia Tumanavao, o le 021 191 0849, 021 191 0 8 4 9 le numera te maua atu ai le susuga ia Tumanavao Siki Suti.